Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. «Макъам толкъунда» деб аталгъан радиоконцертибизни кезиулю бериуюн башлайбыз. Фахму адамгъа Аллахдан берилген джилтинди. Ол инсанны джюрегин джылытханлай, аны бла бирге тынчлыкъсыз этгенлей, анга тюрлю-тюрлю борчланы къалагъанлай турады. Аллай сейир джилтинчик, кеч эртде болса да, адамны джолун джарытыб, алгъа чыгъармай да къоймайды. Бостанланы Умарали хаджи халкъыбызны белгили адамларыны бириди. Ол Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артистиди. Къарачай драма театрда миллет джумушун эм бек джаратхан актёрланы бириди. Халкъ джырланы джырласа уа, аны сейирлик ауазы джюреклеге балча, джауча джагъылады. Ол татлы, джумушакъ ауазы бла, керти халкъ джырланы эжиулери бла, ата-бабаларыбызны макъамлары бла джюрегини теренинден хар бирибизге юлюш эте, насыб келтире джырласа, ташла, таула сейир болуб, суула тохтаб, тынгылай болурла дериксе. Экинчи Отар улу Омарыбыз дейдиле анга Малкъарда, Къарачайда да. Кюн кёкде тохтаб турур да демейме, тюбюнден тиреу салмасам. Келечиле бла болур да демейме, кесим да келечи болмасам. Экибиз да бирге къалайда ишлейик, ол кюзмю эди, джазмы эди? Ма бу къыйынлыкъны башыма салмасанг, къалгъан къайгъыларым азмы эди? Сени да насыбынг юйюрсюнед дейле, мени насыбым эрекди. Эки да сюйгеннге базманнга да салыб, уйтиб тенг сюерге керекди. Насыбым да эрек болгъанлыгъына умутум кери кетмейди. Сени да джаратыб сюймейме, ой къанчыкъ, сюймезге къарыуум джетмейди. Сени да джаратыб сюймейме, джанчыгъым, сюймезге къарыуум джетмейди. Созорукъланы Юсюпню «Къарылгъач» деген джырын дуниягъа биринчи болуб Умарали эшитдиргенди. Терен магъаналы, сейир джырны бир кере эшитген адам анга экинчи кере тынгыларгъа да талпыйды. Аны сизге теджейбиз. Джаным, кёзюм къарылгъач, кёлюнгю меннге бир ач, нек семидакъ сен бюгюн? Чыкъмай джарыкъ ауазынг, шош болгъанды арбазым, тийгенликге джазгъы кюн. Чыкъмай джарыкъ ауазынг, шош болгъанды арбазым, тийгенликге джазгъы кюн. Ингир алай юйюме къайтыр эдим сюйюне, мен кимиме къайтайым? Джюрек джараларымы, мыдах сагъышларымы мен кимиме айтайым? Джюрек джараларымы, мыдах сагъышларымы мен кимиме айтайым? сууум, озуп барад джашауум, кёрюнмейди джарыкъ джол. Къарыу ала джарсыуум, озуп барад джашауум, кёрюнмейди джарыкъ джол. Къарыу ала джарсыуум, озуп барад джашауум, кёрюнмейди джарыкъ джол. Къарыу ала джарсыуум, озуп барад джашауум, кёрюнмейди джарыкъ джол. Кёрюнмейди джарыкъ джол. Кёрюнмейди ачыкъ джол. Умарали хаджи назмула да джазады. Бостанланы Умарали назмула джазып 12 джылында башлагъанды. «Алан джуртум» деген Нальчик шахарда чыкъгъан назму китапны авторуду. «Шам Къарачай, шам Малкъар» Бостан улуну экинчи китабыды. Бу джаны бла да Умаралини юсюнден кёп ашхы зат айтыргъа боллукъду. Ол назмуларын 1977 джылдан бери джазады. Ёзге аланы кёргюзюрге ашыкъмагъанды, джарашдырып, сюрмелеп китапха хазырлагъанды. Муратына да джетгенди, аланы бирин сизге окъуюкъ. «Анама». Не керекди насыплы болургъа адам деп сорсанг сен къартха неда сабийге, сабий айтыр: насыплы болсун деп анам. Къарт тынгылар, къарамын джерге ие. Таягъына таяныр да акъсыныр, соруунг да тиер джанына аны. Билмеймисе, деген къарамы айтыр, насыплыд деп унутмагъан ананы. Анасыны чачыны, бетин сорсанг, бал бетли деп эшитирсе джууапха. Тум къарала болсала да эшмеле, къошулалла балча татлы ауазгъа. Узакъла да къулагъыма эшитиле, хар ишимде оюм бола, кюч къоша, муратларынг толуп алгъа элтсинле, кесинг сюйгенча насыплы кёп джаша. Хар сагъатда бирибизбиз эсингде, биз башынгдан кетмей кюнюнг озады. Берелмейбиз толу джылыу биз сеннге, сенден келген бизни толу джылытады. Бу назму 1978 джыл джазылгъанды. Тыбырны сакълагъан анагъа андан тыйыншлы сёзле тапхан къыйынды. Бу тизгинле поэтни джашауна терен сагъыш этип къарай билгенине шагъатлыкъдыла. Ёмюрлюк затланы гинасу затладан айыргъанына мюкюлдюле. Умарали хаджи назмуларында ийнар халда джазгъанлары кёп тюбейдиле. Ол зат аны тин хауасы, халкъыбыз бла терен байламлы болгъанын кёргюзеди. Энтда аллай назмуларын бирин сизге окъуюкъ. «Заман». Заман сезимни тас этед дейле. Сюйгенден сюе барама. Ариу кёзлеринг татлы ышарсала, керти насыплы болама. Заман ортаны кенг этед дейле. Бекден бек тансыкъ болама, тюшюмде аз да сени кёргенлей, джукъуму бек унутама. Заман адамны къарт этед дейле, джашдан джаш бола бараса. Джылы къолчугъунг къолума джетсе, санымы къалтыратаса. Джокъду амалым, джокъду мадарым татлы къучакълап джукъларгъа, алай болса да, мен ант этеме сени унутмай джашаргъа. Мен ант этеме, мен сёз береме, эм бек ариуну кёрсем да, сеннге кишини мен тенг этмезме, алтын эшмеле тешсем да. Бу назму уа Стамбулда 2002 джыл джазылгъанды. Сёзсюз да, Аллах берсе, эки къол да бирге береди деп бош айта болмазла. Умарали хаджини назмуларын окъугъанла аны керти да фахмулу адам болгъанына ийнанныкъдыла. Бир сейир, ингил, назик шоркъачыкъны джюрегини теренинден чыгъып келгенин эслерикдиле назмуларында. Миллетини, халкъыны джазыуу, аны тамблагъы кюню къайгъылы, сагъышлы этедиле поэтни. Анам киши джуртлада бешигими тебрете. Айта эди бир затла, билгенича жыр эте. Жырында уа туугъан жер, Къобан сууну татыуу, Минги таудан ургъан жел, Къарачайны тылпыуу. Жырында уа туугъан жер, Къобан сууну татыуу, Минги таудан ургъан жел, Къарачайны тылпыуу. Ол миллеугъа эс буруп, ана тилге юйрендим. Бир кюн, Аллах буюруп, керти журтуму кёрдюм. Мюлкюм болду туугъан жер, Къобан сууну татыуу, Минги таудан ургъан жел, Къарачайны тылпыуу. Жаш белими къатдыра жууа къара тамгъаны, сыйыбызны къайтара этдим жазыу айтханны. Ыразылыкъ бер, туугъан жер, Къобан сууну татыуу, Минги таудан ургъан жел, Къарачайны тылпыуу. Ыразылыкъ бер, туугъан жер, Къобан сууну татыуу, Минги таудан ургъан жел, Къарачайны тылпыуу. Ёлюмсюздю хар миллет, жукъланмаса тыбыры. Энди келдик, тёлюле, бизден сизге къалыры. Гюл тахталы туугъан жер, Къобан сууну татыуу, Минги таудан ургъан жел, Къарачайны тылпыуу. Гюл тахталы туугъан жер, Къобан сууну татыуу, Минги таудан ургъан жел, Къарачайны тылпыуу. Миллетине сюймеклиги назмуланы теренинден ёхтем къарайдыла, аны чыгъармачылыкъда жангы мийик тау башлагъа чакъырадыла. Энтда Умарали хаджини жырларындан бирине тынгылайыкъ. Жангызлыкъдан уллу бушуу жокъ кёрейим, энди билдим мен аны. Тёгерегим болуп къушуу, сёз нёгерим жюрегими ургъаны. Тёгерегим болуп къушуу, сёз нёгерим жюрегими ургъаны. Тилсиз таула меннге жууап бермейдиле, мен ала бла сёлешсем. Кимге жауар кёкден сууап, тансыкълыкъны ауруундан мен ёлсем? Кимге жауар кёкден сууап, тансыкълыкъны ауруундан мен ёлсем? радиогъа тынгылаучула, Бостан улу Умарали хаджини творчествосун сюйгенле бу айны 27-синде ингирде 6 сагъат бла джарымда музыка-поэтический ингири болуп ётерикди. Анда республиканы талай белгили артисти да джырларыкъды. Къараргъа келгенле сокъуранныкъ тюлдюле. Хош келигиз. Кёзлеринг кёзюрле ойнай, сёзлеринг джюрекни байлай, джюрегиме ауруу бергенсе. Келип къатыма олтуруп, джюрегими толтуруп, бир кёп ахсыннганым уа кёргенсе. Юйюнгю аллындан къарап, мени узакъдан да кёрюп, келип къолуму тутуучу. Къара кёзлериме къарап, сёлешген сёзюмден танып, чайнамай ичине джутуучу. Энди къатыма да келмей, саламла джазып да бермей, узакъ айланып кетеди. Келип къатыма олтуруп, джюрегими толтуруп, бир аман ачыула этеди. Таулада учхан кёгюрчюн саламла айтсын мен ючюн, узакъ тауладан келип. Джюрегими сен джараса, кечилмез джара саласа, мен да сеннге таралып ёлюп. Сени ючюн ауруу табып, ауруп больницагъа барып, джюрек ауруулу болгъанма. Адамла кёрмегенликге, кёзлерим кюлмегенликге, керти тели болуп а къалгъанма. Къолунгдагъы къобузунгу, къолларынгы, къол ызынгы кишиге сормай билиучем. Сен айланнган джерледе, мен сени кёрген кюнледе чыгъарып джанымы бериучем. Керти да сюеме деученг, сюймеклик салам бериученг, ол адамла сени бузгъунчун. Башынг акъылдан да толсун, джюрегинг таукел да болсун, кетейик ишибиз озгъунчу. Мийик тауларынг, земзем сууларынг, хар хазнадан да джеринг бай. Джерни юсюнде бар эсе джандет, ол сенсе, таулу Къарачай. Джорукъсуз заман кесек джунчутса, кёлюнг болмасын чырт да сай. Сен джуртсуз болмай, ачлыкъ сынамай, мелхумлу джаша, Къарачай. Уллу кёллюлюк халингден кетип, адамлыкъ шартха къучакъ джай. Хар бир тукъумгъа бирча сый берип, бирликде джаша, Къарачай. Адет-намысны, ашхы шартланы ма бу заманнга хорлатмай, кирли ачханы сыйлы Къураннга тенг этмей джаша, Къарачай. Алан шартыбыз тас болмаз ючюн, онглу онгсузну джакъласын. Саулай дунияны джаратхан Аллах шам Къарачайны сакъласын. Саулай дунияны джаратхан Аллах шам Къарачайны сакъласын. Ата-бабам тау атын бу джерледе тутханды. Джара сууда мал джууса, Эсентюгю чыкъгъанды. Ой, Нарсана, Нарсана, айнытыуну къаласы, сезимлени къайнатхан джазыуму хазнасы. Кёкде Шам курорт ашхын узур алгъанды, саулукъ излей келгеннге кенг эшигин ачханды. Ой, Нарсана, Нарсана, Айнытыуну къаласы, сезимлени къайнатхан жазыууму хазнасы. Кюнден толгъан шахарда шохлукъ миннет чагъады. Дарман хауа, сёз балхам ауругъанны багъады. Ой, Нарсана, Нарсана, Айнытыуну къаласы, сезимлени къайнатхан жазыууму хазнасы. Джер-суу атлап узакъдан сеннге къонакъ болгъанма, айырылып къалмаздан джандан юлюш къойгъанма. Эй, ой, Нарсана, Нарсана, Айнытыуну къаласы, сезимлени къайнатхан жазыууму хазнасы. Ой, Нарсана, Нарсана, Айнытыуну къаласы, сезимлени къайнатхан жазыууму хазнасы. Нарсана, Нарсана, Нарсана. Джазгъы кечеле, булбуллу тангла, джюреклени барын джарыта. Чыкъсанг, ариуум, бирге джырлайыкъ, айтырыбызны джырда айта. Чыкъсанг, ариуум, бирге джырлайыкъ, айтырыбызны джырда айта. Вали терекле ай джарыгъындан юсюнге кёлекке атарла. Джапыракълары сеннге сюйюнюп, ол ариу бетинги сыларла. Джапыракълары сеннге сюйюнюп, ол ариу бетинги сыларла. Башыбыздагъы булбул джырладан ариу эринлеринг ышарып, кёзлеринг кюле, манга къарасанг, сюймеклигим кесин танытып. Багъалы радиогъа тынгылаучула, сиз «Макъам толкъунда» деп аталгъан радиоконцертибизни кёзюулю бериуюне тынгыладыгъыз.